TRIPURI na tumasisali. Tinhay ani channel no nai tongnai takubukuk okras rai te sagbay arong no ani khapang ni hamjakma rawi hai te ge topic no ang nirabai share khaina musu bo hanga ke 42nd Kokborok sal no palai tongmani Hambai maro chini Honorable Chief Minister Biplap Deb no tamke thangnai 19 tarik January 42nd Kokborok salo bo Kokborok no tei speech romani belai Hambai kha thangsamani kok oro tambago Hambai maro hangke thangnai ni bochoro sung kuno chief minister no haike Kokborok bai basun romanu gya even thaisa phasi use khailang ya hai chief minister bo tongo hanbang no belai Hambai haipana ang request khaina musu Kokborok basun roma bai simin ta thaglang thang Kokborok no baike develop khainai omno khlaike teibi no Hambai maro do phaningai ni thani sing grateful nai sudu haike rang khoros khai department rang khoros khai program khaimani celebration khaiman simigo ta thak thang tamke kabangma Kokborok develop khaijangnai samung tongu bises khai chung 1967 simin chung Kokborok no roman script bai musugui dabi khai phaimani tau porjanto officially ba government by implementation khaijayako hainba ob hairok khai khlaike nono chung belai ke Hambai maronai te chini dopanigai grateful nai ge Hambai te kaisa Hambai rono musu chini manganang borom ganang chief minister ni bhai chini madam Niti Deb no bo Hambai maro bono bo Kokborok bai speech roma bagai no belai ke Hambai tebe Hambai ni Kokborok belai ke khabai khobai sranggai sin Kokborok ni action dog sarawi samam bagai belai ke Hambai maro jengno haike utsaho roi tongdi tamke chini borok bisio Agartala tongnai takphana Kokborok saraya tongu inge oron ang request khaina musugo chini deputy chief minister songrok chini honorable deputy chief minister songrok no chini bubagra songrok no haike borok haike Kokborok bai sake belai ke jeng tongthognai te borok no Hambai maronai inge te kaisa ang chini madam Niti Deb no Hambai maro bo rignai kangai risatei properly chini kamung sungno kanai bo jengno phunukman bagai jengno encourage roman bagai belai ke Hambai te jeng chin tribal jengke belai ke durbol chini kok sana bukiri rignai kana bukiri ke ojora nang jengno kangai encourage roman bagai belai ke Hambai te oron ang chini dofar ni buri rong no bang request khaina musu inge boisi phai kai tong phai ke sengke kanani chini daito ongjaga seng hain tabu kiriya korai ke kanani office adalot kanani nang ke bonusi chief minister boisi kanai phunuk tong hake seng te tam kirinai ba ge phaidi seng chini rignai borok kanai dokhani buri rong na ang hain hai koyu seng kiriya korai ke je jaga phon office adalot seng chini rignai kalayan tang bang ke chini Sikito Sumendro Deporma Botam is cycling thangwa Mother Earth never die but it slumber chini Mother Earth kuno din thuya haipano thuis tong chini kamung sumung Kokborok kuno din thuya haipano sarsat beibe dama sapa beibe pressure khaijangma bagai thui tong ge tabuk jengno chief minister ni boisi kanai phunui tong ge jeng phaidi kalai nei teibu chini kamung sungno naithok khaine develop khaine tisalaine asung saya tongke jotoni thane ang hai nakar sanai oron ani Hambai ni panda thanksgiving ni program no oron muthaka hai jotono Hambai